And all the time. E le leile tua. I te mi uma. O le mātungo fie leo le tua. Mua moa le nei lau lau e tātou wheo fōwhai ma mata whangai. Ai le i Alofa Faaauau Samoa ma le Ekalesia i ona whaiva matiute ma sani wharisapati. I le leile tātou wheo fōwhai ma mua. O atu ia whaasoa le alofa le tua. Tell all that God loves you. Yeah, and so do I. And all the time. In the leile tua. Te miuma. God is awesome. Let's tell everybody. Wa lewa na whātu o to lia lero motua lea. Ai le ui whale I le tua. Langona lea ngāngu vi. Ma le loto whaafutai I le tua. I le mamana o ana tausinga. I e le tātu tina ia lise malo le soifua I me se foi le pa ia ma le mamalu. I o tātu tau a inga uso a malo pa I o le au whenga nuenga. Come, let's worship God. O mai se tātu alalanga fia I le lii. I tātu alalanga I le papa o le tātu o le tanga. O maia, I tātou ifo me I tātou pūna nou. I tātou tō tuli I lumo le li o lena whaia I tātou. Come, let us sing for joy to the Lord. Let us shout aloud to the rock of our salvation. Let us come before him with thanksgiving and extol him with music and song. For the Lord is great, the great King above all gods. Let us pray. Lord God, you reign above and beyond the universe, as the heavens declare and proclaim the works of thy hands. God, we come before you in one heart, mind, and spirit to praise and glorify you forevermore.
Make your presence known through the Holy Spirit. Bless us now and always in Jesus' mighty name. Le ali'i le tua, le o le pule au i le langi ma le lalolangi, o lo lava whaavavau. Le wa moli mawina e ngā luenga au tamatama ilima. Le atuai, i le anganga ma le loto watasi, se i e whaapa ia ma whaamanuia mātou i le poto, le vaai ma le whaalongo e tāpua i tonu ai, ia vi ia oe e ala i le nei sauninga, o Yesu ke viso le ali i whaola wa mamoli atuai la mātou tatalo. Amene, ma amene. Tātou vivi atu i le pese se lau walu sifun maleiva, se lau walu sifun maleiva o le veinga i le tua.
Wau, o te wāpai iau whonga I lea mi tonu. O te malie, pēa o wala, a o fulinga I a te oi. Whai Salamo, tupu tā vita. Ia, nei upuna no le atu le tua. Longa wika. E wha maoni lau ai lea. I le lofa, le anga lofa, ma le anga leilan sa singa. Te mi uma, e whai e le tua ingla turanga le whiawhua io, o alofa. E se le fau langonu le tai o le whata alofa, iuso a siasi, e fau. O lea, wha mua o tātou māloa siasi lau mawhawhau nei tai au. O whea lava nuu mawhianga, tala mai ei a awa mawhio mai. Tālu sia, o loo tau sia pēr mo umia, lo tātou wali I lo tau sifua mo tātou ola. Whaftai, o no le awa noa e, le whaingo fie, ao nei malai, o e sau nia ta whaita puinga whaitasi tātou wali. Tu mau atu le tua I a teo tau. Ia, mon mau o le asisinga, o whea awu tau abe, tiu teo, o li tia kono I a sa te tasi, e whaaauau, whai e pēr. Io e moni e te mi le atu to ai, o tātou loa tūlanga uma whapena. A tau ana o nei, nā sia, o tātou a kāle sia, a mata mai o tātou sa mātou ina, ma li tina. Io o lava I lau whangaruenga le tua, tina mātou tua mta mātou. Ia, o maunga te tele o ai maunga iti. E mau whale anga. Langa tusa lava po wheo I ai tūlanga o le asisinga. E tū mau wale tau singa le tū ai le mwhai o na mawai. Whaftai, talo le asisinga. O lo o manu wea le tō tele. Io e pangalia. O whea lava I ai le malosi. E whape nā fo ina muli ai. I tūlanga o mai tū mau o le tino. Io e ta lofa. So telefo o tina. Sa iai mahotanga ngasi. E ai le tina. Ia ma le afifine ia hele. E o fo I to tele nisi o tatou ainga matau ainga lo whatau talia li teimi nei tonu mahotanga ngasi. Matua fo I o ainga. Ta alofa. O lo ta wibi pēr. Aua lava ni pongisā lo tuli lo mo le tua. O ala mai ai. Tūlanga o malosi o tino wa o ia lava fo mai. Ia, ai fo nisi tūlanga o ngalo. Po tūlanga o le tae al tūlanga o le asisinga. Ia, wha malulu atu. Ia manuia tele, lo sunga tuina. Ia, manavanga le tua, li nei tua rasu. Whaftai. Tātou whaauau lea nganga lo mōli mau e pēo no tō whaafonga. Malino I lau whaalongo. Just sit in God's presence. Ale I alo whaiva le nuu I awa fo I tarutalonga. E le leile, maua le awa noe, maua ile sotanga ma le tua. Ma whauwhawane, sa ile ifo. Le tu noa ma le anga le leia mese le wha maoni o le tua. Ona o wha awawina leo le tātunga luenga I le talo. Sit and be amazed on the grace and mercy of God. And I want you all just to count the endless blessings that He continues to offer and provide for us. O se mātouanga wa sao, a o se amio wa tonu. Wa mafua ai ona, maua le nei whailo inga.
A o se tāpo inga le tua ma se taulanga si tia. Na mātou ta ape le tua nai. Ai mātou ta ape lava o nuu o poto. O lewa toi au whanga manuia le tua o lau whanau i le nei tai au. Le ka le sia i meisi o Samoa wo ma ainga ma au mea mamai. I le pule whaasoa lau a fio. Na malanga atu nisi o lau au whainga luenga. Tō tino le nei maafutanga ainga. Ono o fatu ainga tausi le tua. Le whaasino manga le tangata le ie. Whaasino lava le ngato le rawelele mwhanua. Ai o matu tau ainga. Na afua mai ai le soifua ma le ola. O lewo toi taliu mai i whanua o matu mata whasangai. Wa o whanga poto i le anganga o vi inga. O mau mali e whiau mga luenga ma whatu ainga le nawa i asu o mau. E le i whaingo fielo na whatau na uina. Ia e peitai ono o lau fio malo o lofa e wha maoni. O le awa tau la ile sa le tua o Samoa ma lau whanau i le whatu tua. I le manuia ma le fia. Mori maula o auna ti akono. I le lelei siri ese o lau fio. Ua moli mauina fo i le mātou wa ai ma le lātou sila. O le tua e ofo ngia. Ta mawha aftai mo le nei i awanoa wa maua. Ua mātou wa aitino ma mori mawola le tua i lau pule whasoa. E ui lava wa o ia le mātou manosi le ia wa le maua sa mātou sa o le tonga. Ia e le lotu te tele i lale anganga. O le awaulu fale i lau fale te talo. Ia ma whaafo i le viinga ono le mamana o lau tausinga. Whaaftai le tua mo au malofa. Tuto i fale, ainga, whanau. O leo o tuputua e mafua. Au mātou whaungama le whaitete le tua o wata e au malilu manai. E leo whaingo fie le vaitau. Ai meise le mātou no nofo i le nei whainga malo. I le whenga iai o Amerika ma le government shutdown. Mai tau le tua le wa ova ma le fast fulu mo na tupu miliona. E a fia le tua. I le nei vaitau. Mo ua ngā lala le fia ai ma le fia inu. Mo ua tau whalo le whaasoa. O le lalo langi leo o mātou whasangai. Ai tama. E le mawhai na li ua lo walofa. E te le fuli tua i lau whanau mawhatia. O le ala mātou me mita ai lea. E a le tangata mo na aleu ma le whaale tonu. Ai le leisi sili ese pēr lau a fio le tua whaaftai. I lo la vea ina i mātou mai pōpua ngā e fia. Whaaftai le whaunga ina le soifua ma le ola. Ai meisio le nei e ka le sia o to manga mai ai le atu nuu ma Samoa whenga solo ai. O mātou o mai e tasi i mātou i la wafio. E mua Samoa i o mātou tangata. Ai meisio le tua e whaafoe le whaamoe Samoa. O mātou whaaftai a oe le tua. Ono le soifua malolo ina le au whaatua. Ai meisio alo ma whanau tupuai. Sa lilo i le manatu le a mātou tu vai. O le watu late si ui o le li tausanga malana whainga malanga. O se tausanga le tua na awhi moe. I le tele o le maliu ma le oti. Na mātou tau maa vai ma e pele. Ai leo whaatutoe le totele. Ta mā, whaaftai. I lau le whaitau lau mata. I lau le tau fi mau i o mātou salamani o mātou o leo. Ai te fua i fua mai lava lo wanga le leima lau tau singa mo i mātou. O leo o mātou au lia le masino Novemba. Toi au se anga na mātou lululi mai lea. Au le vale o lo tutoe, maaso o tutoe. Ta mā, so soani mai la mātou vai vai. O le tawalunga le whaaftai o Yesu ke viso lava lea. O teimi maaso mātou te mana vaina lea. O le mātou wanganga vivi i fo i lea i lau wafio. A wao le lalo langi ma le si o manga. O ngā ruenga mamana i o tamtamai lima pe na pepese mai ai le whai Salamo. Ai mātou whai ma vi inga i lau wafio le tua. A wao ia pule a wao.
I le langi, Atua ma le lalolangi. Ua ia manu malo I fita matunga. O le manu malo wa pale ai fo I le tangata whatutua. O lana whaolotanga, o le ua whaavavau ai I mātou. Le mātou tatalo le tua ta pena pe I mātou. A vea pela ua fio whai ma mātou ala I malo. Ina ia mātou sa afi ma sauwhanga. I lo malo I lunga. Le mātou tae au le tua o se tae au e fia whai manuia. A o se tae au le I lau sila ma lau whaafonga. E le maala마tiva. Ua pula la ngoto le soifua o mātou mātua. O ngase, le moli maula au popoto. O tau le aise tali. O le aise Filemu o mātou iloa. Pe olo o au ai fo I se lātou sirfia. Au le manino le tae au, ma le taulanga, ta ma e pule o I leola. E te le mativa fo I le whaasoa alofa ma lau whaamalolonga. Mātou si mai I lau a fio le tua I a tau au ina o ngase fia. O le au lusisina I ta mamati nā mātutua. Se I whaasolo ane I a mātou whanau mo lato ngase tu mau. Ta mapule mai pe oi la mātou wola e whao ngā ina. Whao ngā ina mo lau whiau, mo lau whinangalo. Whaafua lewa. I a tele ni aso. Mātou te mafuta maolai. Angana leila wa fio le tua I o mātou tau ainga. Wo mau mea mamae o mātou uso a malo wa whaita po inga le nei tae au. Maali e le vaai. Ai ta maa. O wane I o ngungu le tua au no ma lau wha manuia. Ia mātou tuwhi tau whao. I au wha manuia ngā le tua. Le lau ai lea. Le tutonanga le mu le tua le mātou whale tā puai. Au le mātou ala I malo I lau wafio. Sau nia ma ta pena I mātou. Ia outu pupu I nai lo mātou malosi. E whaauau ai le sāwalinga le nei lalo langi le whaingo fie. O le oti. Mai e peo le emo le matalo na pai mai. Ai mātou te tari tonu la le whātua tua e o ai uma. Tama, wha meise wha mawhanwhana. I loto mā nganga ua wha vau. Ai e ta pena le tua le tangata molona aso. I le toi taliuma le whailo inga malaua fio le tua le mātou tama. Mātou te talo le tua anga le lei le tua le misiona le ne e kāle sia ma ona taitai. I ona vaenga e fia le tua. Lafo I le loloto le mātou penga whaatu mulia I leo mea Alofa. I au wata e au ma le lumanai. Mātou mana tua o mātou tau ainga o malanga. Tō tino o le o mātou whaatasi le nei tai hao. Whaasalafa mai lo wanga le leima lo walofa. Ina ia tutusa I uma I mātou I lau whaasoa. O le ase malama ma se tai hao. O lau fio te pule I mātou. Ia mātou mo se whailo inga I lumonu. Talo le tuo mo le malo si anga o le ngā ruenga. Ia o lawa I whanau ma tupulanga talavau. Fau I lau fio. E atia I te tonu le fale o lau fio. Whaavae mea uma I a te oe. A wao le luma nai manuia lea mo lo lato wha moe moe. Anga le leila ua fio pe na maua le tua le whainga tau le lalolangi lo iai. Ta mai le ngā lala le fia ai ma le fia feinu. Le soifua ua tau mia le ie ona le puleanga sa wao taitai. Ai meisho o malo. Le ie. Lato o sawaina ona o le wha moe moe le lato whatua tua. Ma le tala ina o le swafo ke wiso. O le lalo langi le anga whaia lea o mātu o lai. Ai tue whafoi I mātou I le atoanga o lau ngā luenga fōfoa. I lau sila ma lau tangtanga I ina ua maia. O le ane e whafonga mai ua le lei. Ta ma, whao ngā ina le paleali o le tangata. O lau paleali o lau fōfoanga. Ia mātou toe ta ina le tuoma fono. Le fōfoanga ma le lalolangi wā whaina ono I mātou. Ia I loa lo lātou soifua ma I atangia lo mātou wola.
O loo pule au mano fo ia I pea Yesu Kiriso I te tonu le mātou whamoemoe. God, we've come to a part of our worship that not only that we came to glorify you, but we came to seek and be refilled in your well. God, many of us are hurting. There's many voids in our lives, potholes that we face with in our lives, day in and day out, problems, insurmountable problems, oh Lord, that there's times that we can't even be able to breathe. God, echo those words that was prophesied in the book of Psalms and proclaimed in the book of Psalms. Be still and know that you are God. Give us the assurance, grant us that peace, that whatever we may be encountering, all will be well, because you are our God. Teach us to learn and grow in the difficulties and hardships of life, those what we call growing pains. Never let our faith wander, but let it be cemented in Jesus Christ and the cross. As we part ways and we exit out of the doors of your sanctuary, may we feel the blessings of you upon our lives. Bless them in your abundance and keep them in your wholesome. O amatu tatalo ia tama, manatua sa sae masifo le mawhaina ngalo. O loo sa sue pēla mātou wha malama, ma manatua I pēla wile ele mwhanua, na fua mai aile malosi maleola, anga le lei masanga wha manuia. Mātou tatalo le tua, au mai alo Filemu, sau se teimio la wha wai teleina, ina ia wha toa Filemu ina aile lalo langi vevesi. O le toi manao, mo I mangalo me uma, I le tafue o Yesu Kiriso malana sa tauro. O a mātou tatalo ia. Whaatasi ma tatalo le leoa. E mamoli atu le swa Yesu Kiriso le i mal whaola. Amene. Se lau fas fulma le lima o le viinga I le tua.
O le a va lua ma le ngā luenga wha le au tamwhai. Ia mo le au wha ngā ina umatusi e lua wale tai au ma le wha soa. O le tusi whaitau mo mua o le tusi a Esoto. Lua le mata upu a silane wha mole. Lua tolu se o le lua sifuna ma le lima. First book for today is Exodus chapter 2, 23 to 25. We will read in unison. Tātou whaitau whaatasi mai ai le lua sifuna tolu se o le lua sifuna lima. Ia mai le tusi e soto le mta upu e lua. Whaafonga mai ai a whionga pa ia o le tātou Atua. A Maua, whaitau. Ua mawai atu ia so e tele. O na oti leo le tupu ai kupito. A ua mapu i ti ngā le whanau ngā Israelu o no le ngā luenga. Ua ālalanga foi. Ai ua o lava i le tuola lātou alanga o no o lātou ngā luenga. Ua whaafafonga foi le tua i le lātou whioi. Ua mana tua foi e le tuola na whea ngainga na na whaia ma Abramo. Ma Isaako a toa ma Iakopo. Ua sila mai foi le tua i le whanaunga Israelu. Ia ma ua sila fia i lātou e le tua. Salamo. Salamo lima se fulmaratasi. Ai o le ato e amata mai le tā whaitau mai le whaupumamua. Se i o atu i le lima. Salamo i lima se fulmaratasi. Ia o le tusi le whaasino mo le tātou au tamwhai. Whaupumamua se o atu le lima tātou whaitau whilaflafua i ai. Psalms 51, 1 to 5. Le tuae i alofa mai a te au. E tusa ma lo lava alofa. E tusa ma le tele o lo alofa mutu vale. Ia soloi e seo soli tu la fono. A wawa i loa e au lo soli tu la fono. E le au noa foi o na iai i au luma o la wangsala. Whaitau pēr. During that long period, the king of Egypt died. The Israelites groaned in their slavery and cried out. And their cry for help because of their slavery went up to God. God heard their groaning, and he remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. So God looked on the Israelites and was concerned about them. Have mercy on me, O God. According to your unfailing love, according to your great compassion, blot out my transgressions. Wash away all my iniquity and cleanse me from my sin. For I know my transgressions, and my sin is always before me. Against you, you alone, I have sinned, and done what is evil in your sight, so that you are proved right when you speak, and you justified when you judge. Surely I was sinful at birth, sinful from time my mother conceived me. The holy word of God. We beg and we plead for the assistance through thy spirit to explain so we may understand. Le tua alo yo favor fa le tua e awina mailo wa nganga ini ya o awina lo matu vai vai matu tau fi mawai ia wa fwile neva yasu wa amatalia ia te oe pele vi inga ma le fa manu le fa ne tanga ma le fa aftai nei se yo o le fa vau lava le na wa ta o awina le fa nga solonga le tatu tapo ingo le ale te le se tala au le amatu ngā lulu e whaatasi ma le paia ma le mamalu le mawhitanga tina o le ne e kālesia. O lātou le ataita ia le tātou mau. Ia e soani mai le vai foi o le whaiwhi au o wāle ngā ruengo le tala le lei. Tu atu le avanoa le paia ma le mamalu le mawhitanga tina o le tātou e kālesia. A wāle whaafoina.
Ia me se foi le tātou mau mo le au tamwhai. Le suafa manu malo lo tātou ali'i. Whaola o Yesu Keriso, o te whaafeiloai, o whaatalo whaatu, aile au kampani ale mawtanga tina, i le paia o le ne sauninga. Susu lau sunga, i le taitai, ma ave ese o le ekalesia, o ainga, wo, ma e pele i o mātou loto, ma lo le soifua manuia. Ele leile atua, i taimi uma, a vea ai, lo whatau waa. E whai mataitai o le nei au kampani, a ngā sala, ma le le atua toa, i le sila whangapa ia o le atua. E mua, ona mātou whato e se atu. I le atua, ona o le tele o mātou se, ma mātou whaale tonu. E fia whaafauina lo mātou mawhutanga, malau mātou ali'i o Yesu Keriso, i le pese, se lau Doris Filemu. O le tusi whaitau, o le māsina o le whaafowina. Salamo, lona mata upu e 5 maltasi. A o le whai upu mua, e whaangata mai le 5. O le amato whaitau whaatasi i ai. Salamo, mata upu 5 maltasi. Whai upu mua, whaangata mai le 5. A Maua whaitau. Alofa mai Atua, Etusa Alofa Alofa, Etusa Malepeai o Alofa muti kale. Solo ia seo Tofaeono. Ye matua fulu mai a te au I la wa mioleanga. Ma ye fa mama mai a te au I la wa msala. A wawa o iloa ra ulo sol tu la fono. Ele au noa fo'i ona ia I o luma o la wa msala.
Ua o huanga salatu ia te oe, na o oe lava. O whaia fo i le nei mea leanga i o uluma. E tonu ai oe i lau whetalaina. Sa o fo i oe pe a e whamasino. Whauta, na whanaua a umaleami o leanga. Na o iai fo i manawa o lotina. O le matua. O lo i le whai upo mua mua. Le atu ai. Ia e alofa mai i atea. E tusa malo lava alofa. E tusa malitele o lo alofa muti muti vale. Ia e solo i sea o usoli tu la fono. Manatu au tu. O le nei masina whaafowina e whaapea. O le alofa Faaauau o le atua. God, continue loved. E tolu ni manatu, ua tuina mai mātou te moli mawina, ai le alofa Faaauau o le atua. O le awha pena o na moli mau atu ai le maftanga tina i le nei tae au. Manatu mua mua, ia ola, whaapa ia ina, mole ngā luenga, ua wala awina ai oe. Live consecrated to the work to which you have been called. O le vasili, e lui nai tātou i le nei tae au. O a fōlinga o le ola whaapa ia ina. What does consecrated life look like? Tusi mua mua, kenese, lona mata upu e tolu sfulima. Whai upu mua mua e whaangata mai le wha. A maua, whai tau. Ua whetalai mai ea tua ia ia kopo. Tula ia, ina ea noa e ke teli no whai. Ma e whai ai le whata whaita rana i ea tua no whaali a te oe ina oe sola esi e saulo usu. Na whai ane leo ia kopo i lona ainga, mai lato umasa i a te ia. Tu e se ia o atua e se, ro ia e te ia tu. Ma ia o tō wha mama i a te o tō. Ma pesui o tō. Na tātou tula ia, ma tātou o ai i peteli. O te whai ai le whaitaulanga i le atua, tali mai a te au i le aso, pua ngā ai. Sa ia te au fōi i le ala na o ui ai. O na lātou a vane lea ia ia kopolo lātou atua e se. Ma lātou mama, sa lātou talinga. Ua na nā ai ia kopo i lalo le aluna i lata ane i se kema. Tusi e lua, Iosua, lona mata upu e tolu. Whai upu e lima, a maua, whai tau. Whai atu fo i Iosua i le nuu. I nā whapa ia ina ia o tō e o tō. Awa e a tae au e whai e lea li o wāwenga i o tō luma. Ma le tusi e lona tolu, tusi o Roma, lona mata upu e sifulu ma le lua. Whai upu mua mua, whaangata mai le lua. Roma, lona mata upu e sifulu ma le lua. Whai upu mua mua, whaangata mai le lua. A maua, whai tau. Nenei, nea usoe. O te ai o i atu i ate o tō. O no le alofa muti vale o le atua. Ia o tō tu ina atu o tō tino i le atua. Le taulanga ola, Malepeai, male malie, o le mea lea te tawai o na o tō whaia. Aua fo i sau te amio whaatasi ma le nei lalolangi. Ai peta i ia, whaatua ina o tō loto. Ina ia o tō sue pe pina ngalo le atua. O mea ua le lei, male malie, male atu atua. O le ola whaapai aina. O lona winga. O le wawai e se ina mai, le whai o le mea leanga, ma le sese. Ai sauni e whai le mea sao, ma le lei, ua fina ngalo i ai le atua. O fōlinga o le ola whaapai aina. E amata mai lea i le loto, ua nau i le atua. Nā te whaonga aina, le ola i so se ngā luenga,
ua ia fina ngalo i ai. O le wala awina e le atua ia kopo, e alu i peteli e nofo ai. Ai se ia o au ina o ia e le au fai taulanga i mea taua le atua. O le usi tai o ia kopo, i le fina ngalo o le atua, o fōlinga ia o le ola whaapa ia ina. O fōlinga o le ola whaapa ia ina. Lea na au ngani atuai Yosua i le nuu. Ia whaapa ia ina e o lava i le ne yaso. O lona winga, ua tatau loa, o na tuu le amio leanga. Tuu le amio matanga. Tuu le ifo i tupua sese, male mamate. Whaasanga sao i le atua. Male whaola tanga, o le ana ia whaia mō lātou. O le alofa Faaauau, o le atua, ia tātou wola whaapa ia ina, male wha maoni. I le whaia olo na finangalo, ai le olo tātou loto. Manatu e lua, ia i loa o na wha maulalo le loto. Learn to humble your heart. O le fesili e lui nai tātou. O amea o i totonu o le loto maulalo. What's inside a humble heart? Tusi mua. Mta upu mua Samuelu, mta upu sifulu maleono. Tātou whai tau whatasi mai le nu, le whai upu e fitu. Mua le Samuelu, lona mta upu sifulu maleono, whai upu e fitu a Maua whai tau. Wawa whetalai mai le li i a Samuelu. Awa e te wa ai lona tino. Po le maua lunga o lona tino. Awa o te se e ia te ia. Awa e le wa ai le li i di te ai o tangata. Awa e wa ai tangata i le tino. Ai wa ai le li i le loto. Tusi e lua. Luka, lona mata upu sifulu ma le walu. Whai upu e iwa, whaangata mai le sifulu ma le wha. Luka, lona mta upu sifulu ma le walu. Whai upu e iwa, whai tau mai le se i whaangata sifulu ma le wha a Maua, whai tau. Whetalai atu hoi o ie me nei whata otu i nisi tangata e na whaatutua i a te ila tau pa i wā mio tonu. Ai whaale Nga ina disi. Na o ae i le malmalu tangata e to alua e salo. O le whaere sai o le tasi, a o le tangata au la fonga le tasi. Na tū la i le whaesai o matatalo le mu atu i nei upu. Le atu ae, o te whaftai atu i a te oe, ina o le pei isi tangata. O e whao mea, o e ami o le anga, o e mulilua, e le pei o le la tangata au la fonga. E whaifua vai aso o na o whangaponi, o te avatu mea e fulua i mea ua mau te maua. A o le tangata au la fonga, ua tū mamao atu. E le mawhaia o na te pā e o na mata i le langi, a ua pōpōholo na whatawhata, ua whaapea atu, le atu ai, ia e alofa mai ia te au le tangata angasala. O te whai atu ia te otou, nā luifo le nā tangata i lo whale, tau mia tonuina, ai le whaapea le isi, awa o se whamawalunga ia te ia, e whaamaulalo ina lea. A o le whaamaulalo ia te ia, e whaamawalunga ina lea. Mali tusi e tolu, mā taiolo na mata upu e 5, a o le whai upu e tolu. Mā taio, mata upu e 5, whai upu e tolu, a Maua whai tau. A muia e mātitiva i le anganga, awa o la tō le mālo le langi. O le loto maulalo, e tupu una mai ai mea moni, ma mea sao. E le tupu una mai ini mea sese, ma le pepelo. Na wa ai le atu ai le loto. Ai le whapena, le wa ai a Samuelu. I le whanau a Yese. Na wa ai Samuelu i le tino la popoa, ma mawalulunga,
ma le au lelei o tama. Ai o le sila le atua, e le tutusa ma le vaai le tangata. Na te sila sao i o tātou loto. E na o tā vita lava, le atali i e mamama pa ialo na loto, o fōlinga le nā o le tangata loto maulalo. E fia sila i ai le atua. True rightness comes from humility. O le amio tonu, moni e sau mai le loto, ua wha maua lalo ina. E whape nā langona o le te lona, sa wha sa ngai ma le atua i lana tatalo. Langona o le loto ua nuti momomoina. Le fia maua o le alofa o le atua, ai le o le loto wha fefeteina o le farisaio. O le loto wha maulalo, e fia sila ai le atua. O le loto maulalo, e fia e whai mea sili, mo le atua malona finangalo. O le loto maulalo, e fia e wha amangalo atu ia i lato, o lo whai o ia mawhili. Manatu e tolu, ma o le toe manatu fo i lea. Ia langona le Salamo moni. To feel true repentance. O le vesili mo i tātou. E whape whiona i loa le Salamo moni. How to recognize true repentance. Tu si momoa, lukalo na mata upu e sifuru mali lima. Whai upu e sifuru mali fitu, whaangata mai le sifuru valu. A Maua, whai tau. O nā tamai ai lea o ia, o whaape ane, e lea toa tele ea o auna o lo tamā, ia lātou a reto, a au, o te matila ina. O le a utu la i maalu i lo tamā, o te whai atu i a te ia, lo tamā ai, ua o wanga sala i le o i le langi, a toa mo luma. Tusi lua le korinito, lona mata upu e fitu. Whai upu e iwa e whaangata mai le sipuru ma le tasi. Lua le korinito, ta upu e fitu. Whai upu e iwa, whaangata mai le sipuru ma le tasi. A Maua, whai tau. O le nei, o te oli. E le ona ua o tau ti ngā, a ona wo i ulo o tau ti ngā i le Salamo. A wana whaatinga ina o tau e tusa i le atua. Ina ne i le anga o tau ia i mātou. A wā o le ti ngā, e tusa i le atua, tusa i le Salamo. A o le ti ngā wha le lalolangi, tupu ai le oti. Pauta fo i le ne lava mea, na ti ngā o tau e tusa i le atua. Wa tele lava le whiri ngā matupu ai a te o tau. I le male whaale tonu, i le male loto ti ngā, i le male naunau, i le male nau, i le male maele ngā, i le male tau i atu. Ua o moha na whaelo o tau, ua o tau mama i le nā mea. Ma le tusi tolu, ngā luenga, lona mata upu e tolu, whai upu sifuru maliwa, e whaangata mai le lua sifuru malitasi. Ngā luenga e tolu, sifuru iwa, whaangata mai le lua sifuru malitasi. A Maua, whai tau. O le ne, nā Salamo ia o tau mautou i. Misala o tau a misala. Ina ia o tamai ai na tasa. Filemu ai mai mo le ali. Ina ia wina mai fo ia le na mua i tala ia ai a tau. O Yesu Keriso lea. E te tau na nofo o ia i le langi se ia o i tau sanga e tue kua tai ai lea o malawa. Kua peta ai mai ai lea sua i fufonga o ana peta pa ia o malawa. Tau mai anu maa. O le Salamo moni lea, nau o ai le wi i wha mau oa. Ina waia a ai wha tasi mapua. O le ai fo i se no fuanga e no fuai. Lai se tasi e alofa ai.
Le ai fo'i ma se ainga. Ona ia whapea ane lea I lona loto. E le o te le ea ni oa mani tamau ainga I le maota o lo tamaa. A o itanei, ua mate la ina. O le a o tūlai, malu atu I lo tamaa, ma whaapea atu. Ua o, wanga sala I o luma. Ma atoa, ma luma o le tamaa o I le langi. O le Salamo moni, o le toi fo'i I le atua, o lo whaatari mai. Maona a awa lofa, mo I tātou. I nā Salamo ia ma le whaamaoni. Ma muli muli I ala o le atua. O le Alofa Faaauau o le atua. Tātou te Maua, I le ola whaapa ia ina. Loto maua lalo, ma le Salamo mo whaamaoni. Amene. O le awha I watu fo la mātou whafowina. I le pese. Tai I lo sanga lo whamai ua I lo patino mai o I lo sausi pe mai o lo walofa o lo manuia, le sauninga, ai ola pea le mafutanga, amene. Hey, let's believe, awana vane, Ua mae ale ngā luenga o le tala le lei. O te tau fi foi wa nofo mau I fina ngalo ma loto le tātou whaalongolongo I le nei tae au tu sai foi ma le whaasoa. O sauninga a umi ia e whaitete ngata I foi a wai because it draws off le attention span o le tangata. Para ele ma whaina tau fi ai pele fina ngalo whaauau le tua. E le toi pai la u le launga le ua umana avatu le whaletua o le tātou aila valea. Ngā o nei motu ngā awha. A wāra sa valinga le neiva ia susau a matalia.
Because I know for sure, I could say safely, 80% or 85% a tātou umai o lo i te tonu le whale na tātou o mai māmonga. Iai a venga mamawhatu o lo whinau pēr, ma tau whālo pēr, ma tau soa pēr. Ai ulu whale mai la e sa ili se tō manga. Au le a fo i se vai fafo. Whamaile mana tu au tu e pēr na whaatulanga ina re tu se whaita waso. Mai ulu sa ilinga whaanau nau tai o le Filemu. Desperately seeking peace. Ia o le manu lau tie pēr na whamai ai le tusi o le. Le vaenga le mafutanga tina pēr na sau no Atua i le whalitua o le whaiwhiau. Mai o le Alofa Faaauau le tua. God's continued love. E ainga mta upu ia. Ona whapea i lea e pupu lava nei mawhauwhaunga. O le manatu au tu mo e maa uma i tātou uma le nei tau. E maua lau Filemu. Mai le Alofa Faaauau le tua. You will find that peace in God's continuous love. O e nofo tau mia. O e nao e nofo i le polonga. Are you right now in those pews, are you being captive or being imprisoned by the hardships of life? And you are here just to search for peace and the seeking of a way out of that imprisonment. Ele ai lava stangata ola. Ai mesio Samoa le talo no because si Samoa rich i le Alofa. Ele ai lan se Samoa. O e ma o mai tato uma. Ele ai ni me o mamafatu I loto manganga. E o fo I lava le mafau. Ele ai lava stasio I tato e sao mai le ola le o whapolonga ina. Ono o mea lo tutupu malo ono fo saitia I te tonu o ta ainga. Te tonu o ngā luenga, te tonu o potuaonga, te tonu o tātou si o manga. A tonu le ala fo I lewa tātou o mai se isa ili ma whaanangolongo po le ase tali mai a le tua. O lewa po la whaaso atu le mafutanga tina. Ia wawaenga tolu ia na whaapapula ma whaamalamalama. See, people, is that we all go through moments and times in our lives. We may not look like it, but we are being enslaved. We disguise it. We hide it. It may not be noticeable, but we are being imprisoned within our own homes and our own families. Our jobs and our schools and the people who are in our circle. We go through seasons of life when we don't feel that there is no freedom. There is no hope. There is no completeness, which causes us to look for that peace. Peace in the Hebrew language is shalom. Ele o le toi ngā peace whainga le se pisa. O le toi ngā sere se fale po o le se pa o I te tonu o le fale ma le ainga. That's not the peace. Ele o le winga le nā o le shalom. But rather, shalom means freedom. O le tu sa o lotoina. Freedom from being bondage of being imprisoned. Shalom means to be blessed. O le peace le mai le tua. Not only with the tala sa o loto, ia ma tue whamanuia tuai oe, o le shalom le na o le Hebrew word na o le peace. So you and I today, we cannot experience the shalom of God because we're being captivated and imprisoned. Mai avenga ma mea I lo tau mea sa loto. I'm going to use an analogy o aikopito o le tawheanga. So when I mention aikopito, or if I mention tawheanga, yeah, it's going to be the same meaning. O le tawheanga o se no whanga pēn o tau si le fia lo tau mi ai, langona ma sai ti ai le o la tangata. Ele o le tawheanga po le aikopito le atangi ai se no fo sa loto, ana o le whaapolonga ina o le tangata. O le ngā ruenga nā le tusi a Esoto. Mantua kenese Esoto loa. O kenese le nā ngā sala I tangata.
Ona sa wailo le ile Esoto. Kele sele na yele manuia ma le sa olotonga. Ia ono na ngasala tangata wo tu sala ilola ia. Sa wailo le fa solonga le tu si Esoto. Esoto is just trying to bring them out of that. A mai la to mai fa fo le tafeanga lea. Ia free mai la to mai le ai kopito lea. Le la o ye la le tu stala ai Esoto le nita ia. Le nganga le la. Si o le Esoto le to ave seina mai lea. O le tangata mai leo langa sai tia lea. Leo langa wa. O lo palonga ai. E o mai sei. Sau fai le whamanuia le tua. O mai e sei experience le freedom ma le ola sa loto mai le tua. That's the book of Exodus in a nutshell. Leo te lenga le nao le wheau leo le tusi. Po alawa sai tianga o ananafi. O tangata le tua o le finangalo, the will of God, open up the prisons. Ta tala mai le tangata na ia whaia le pale ali o le fofuanga. Ia maua le ola sa uloto. Finangalo le tua, there will be a time that those shackles, those chains that have imprisoned you will be no longer. But catch me on this. Yes, he wants us to have that shalom. But you, myself, we cannot have the peace of God if we're not at peace with God. Talanoi lato le whengainga. Whamaile nua le tuonu wa face off ma le whaingata ma le olo whatawhea ma le pupu ngā tie te tonu le ai o ai kupito. Se whea le covenant. Where is that covenant that was established with our God? Where is that so-called promised land? Lenga promisi mai ele tua. E wholaua ele e ka le sia e meise o le nuua le tua. Le lo ia ele. Le nuu fola. But there was nothing here. I te tonu ai kopito le tawheanga matua le atangia lava. A mai lo le upo le whengainga covenant. Ngangana mai ai Israelu o I lātou na osi taulanga ma whai ele whengainga le tua. Lātou la vaiena la langa mai le upo leo le covenant. Se le tua tō manatu I le whengainga. Alofa ai mo ngalo ya o Israel mana tu foi le nga pa pra mo masawa wo na tangata matua the rules of law matua le mafaila bona tu fa na mai but what mana tu o to le mele na wo ngalo ya o to ya isa akole no la mai le matua le o matua past the age of conceive and you're talking about covenant. Alofa tala no mai o tolu whenga inga e wha isa ako le na tu to titi ano o ai le polo ale alona tama. But who intervened, who interceded? Ai le o le o tia isa ako. And you're asking me about covenant? Alo fai yo isa ako ele to punga mai ya isa ako e sau mai ako pole au so foi la ele le fe alo fani tong fiti pepelo mo tala pepelo. O le na whao ai le wii le tofi le ulu matua. E for mai ana whamanuia ia le tua. And you're talking and asking me about covenant? Yeah, from... E sao mai a kopole tupunga mai ele. The 12 tribes. It's fululua lea. Let's fululua lea na toi hanga le hanga la waina la to uso e Josefa. O le na sell off in slavery. Ai o sefa lava lea na fumai na toa ai lava mawhai mapule o ai kopito o leo whatawhea I oto. And you guys bring up the issue of covenant? God works in covenant. O lo ngā lue ia ma leo ale tua I lana whengainga. You might be in bondage right now.
Masalo lo fata fea oe, o lo iai lo ai kupito, lo iai foi lo ai kupito. Ale upu manino, a o si fea ngainga le tua ma le tangata, e le fuli tua le tua il tangata na ia o si fea ngaingai. Famaia. Mai tama, i alofa mai atea. E peo lo alofa muti muti vale. The cry of the psalmist, Lord, have mercy on me. Blot out my transgressions. I think that's a good starting point. I le tātou le ata le tau whāli atu. When you own up, I lo vai vai, ma le tā whale tonu, I o tā aleu, ma tā sala, a tono I nāharo la ia, e māni e le upo le whengainga. Whamai le tua. O mai, o tō uma ma avenga o mai a te au, awa e māla uamu. O lau whengainga le la au si atu I au tau. O lewo iei le lau ai lea. Lewo iei le lau ai lea. E whaavai ei le whengainga leo le tua mo oe maa. Fo mai o tō mai e amo lau amo e mama. He doesn't take it away, he doesn't remove it away, but he makes it applicable for us to carry that cross. Whengainga. I e fause loto mamamo au whaali mai lo alofa muti muti vale wale lava matutoi lea. Le na mai elo na alo pele to tasi. O tongi sala le iese sala. O le na tuhi ale tau, e fa mai na malingilingi mai ai le vai. Le wo mawailo soifua le wo mawailo, wolo wo mamama mangalo I ta ua. Le whea ngainga le na ale tua. But you know what? That is God's shalom. You can't find God's shalom without discovering Christ Jesus as our Savior. O le Filemu le nā le tua. E maua oe, maua au, e tatala isai sei tianga manono atanga. Ole ola. I le tātou tu e foi mai I le tua. Tau tino o tātou sa sema tātou o leo. O na whaauau ai leo le savaringa. Ke riso Yesu, na maliu, e wha mai na toi tū manu malo. Ina ia mausali ai le whengainga. Mauai oe, mauai fo I au, le ola, ma le ola atali, pese.
Tātou te talo. Le alofa tuno ai. Le alofa tuno ai. Mai le te elo le fatu ma le anganga i la langa tuai la mātou whaaftai. Ono le leila o lau e saunia. Levana ngā lala o lau whanau le tua. Mātou tau whetuli le ala wha le anganga. Fia maua se whaasiringa mānosi. Le wafe mai le tua le utu ngā vai o Samoa me le larolangi. O le lau ai. Ai pangālea le tua. O le ifonga le ie. E muli ona whaaso atu se langona ma se mawhau. Ai wo e loa le tua le mātou sala. Ai le itau mawhai atu ma tali sua a ai ma tau mawha. Ta maalu ave i whale lo whingalo. E a wina mo i mātou le a au wha mangalo. Ma mangalo i mātou. I whaafau i mātou. A wale fau la o fiolo whaalia pe i asa uma le soi fua ma le ola. Alofa ngia le taulanga le tua o le wosiosi. La au whaingaluenga te tofi le ainga ti akono. Vai ma li maina le wha moe ma wha ailo la mātou wanganga wha aftai. De pa i o Samoa le tua ma lau whanau le wha tuatua. Ia wana tala i ngā sua le ia mo le nei au auli. Whapaia, masanga whapaia. O elemeni fo i malona whaungaina, whapaia, masanga whapaia. Ono Yesu ke wiso le li o le ola, o mātou te talo i le angango le whaaftai. Amene. Fo mai le whaasoa le apostolo o te avatu i a te otou. Le whaalinga ma le mea na tupu i a te au. Inu o mafta ia i fo i ma le ali o Yesu. Fo mai e. I le alawa. Tu lana. Toi au whanga poto aila na au whainga luenga. La tu mafuta ai. Ia. Ai mese ai fo i le saklameta. Ai le i alo whaiva. Na lātou whaaftai le mea lofo le tino ma le toto. Sa whapenana si tia i luma ma whaaftai i luma le tua. Fa mai upo aso tau te ai ma wheinu ai le nei saklameta. E tau te whailo atu pēa le maliuti ngā. O le ali whaola se i toi a fio mai. O lea wa o tau sila mai. Mai ana tapena le mamanu le ainga ti akono. A wā foi se whafonga tau mawha i lau pa ia maloma malu. A o le tātu talia ina foi le whaoratanga le tua mo le nei masina. Wa lava matutoe. O mai a foi na masaunia le lei. Toe alo na talia ina. E peo na whailo le nā fiafi. E au peo na tātou whailo le nei tai hau. Le tātou whaaftai i le tua mo le na mealofa. O lona tino ma le toto, o le a wha leo ina le au whainga luenga. O le whaaftai la aweto to ngiola, mua ni iwa. O le whaaftai la wenga, ti akono te tai, i ali tai au asir falasa. O maia se i tātou sa ili whaaftai, ma mamoli la palapo malo i le tua. Ono le mawalungo le nei wha alo, o le wau pē i mauta. Tātou whaaftai. Le atua siri se te mao mata o tāna. Le atua wawau se o lava i le whaafau whaaftai. Whaaftai do lofu mono aman lei. Whaaftai do pule toa mono pule whaasoi fua. E o au whanata poto la whanau. Tai mo au mea lofa I tele ma mele le umu mo e whai mo I mātou. Tele te maua ai ngai mea matala ai mo te mai. O mone e kua whai Salamo. Le Ailao M mea mātou te matila ai. Al mātou whaftai sili.
ono alo pele ia Yesu Keriso, lene e awina mai lalongi nei. Lona tino sa tui whao, o whasa taurina, ono mātou i whanau ang sala. Whakataimu nei a reto, whatusa le tino ki Yesu. Mātou whae nei mea, mātou whasangatu nei sakramenti pa ia. Pena o ina Yesu i nā o so. Ia whamanatu, matoi whamanatu, ia awa lava nei ngalo ia i mātou. O lona soifua, lona maniuti ngā, o lona toitu mani mālo, mātou mo i whakotanga. Mātou talo lea le tu ai, whakatasi ma le talo lilo te nangata ua ia, e ala atu ia Yesu. E tua pa ia, tua na mana wai, mātou atu i o luma ni tu rā, tapo inga. Sa e whetalai au mātou whalongolong. Nei vāinga tā ua le tapo inga e tua mātou te whātai au e. Mātou te awhea o no le whālualu maununga. E ana lo wano pele Jesu Keriso lo mātou li whaola. Sa ili ale nei la lo langi le tua mātou te le mau. E mātou tau abe foile a venga mamafa wa mātou si whanau ang sala. E mātou te whakataia oe. Jesu Keriso sa maningi lo toto ono e mātou whanau ang sala. E tua me ia le apele Jesu Keriso. Ia fulu mai mātou. E toto pa ia sa sawina i mātou. Ia mātou talia mene nāna whakatai. Alo pele Jesu Keriso o mātou ole malawa tuai. Amen. Kulai mai lau whenga nga whaman mole. O le lau lau le wa mai le tua i ngā le lue ai. O le avanoa le utu au tu le tua i whai ai o le whai wā. Whai maro loina, mi e maua le hanganga maula loi leli. Manui e whai au mga nuenga.
Na ia tangoa i la aweto masitia i o lato luma. Mo i mamoli le whaaftai i le tua. O na ia tofi ai lea. O lo tino le nei o tofi e whai masui o tau. Ia tātou whaira nei mea ma whaamanatunga i a te ia. Le mamalua le whanau le tua. Talia ia malo wanganga whaaftai i a te ia. Ina wa mai ale tau mafutanga na ia siti atu ai lea le ipu i o lato luma. Whaafutai a pēr le tua o ana saunanga. Le upu leo le whengainga. O le roto loto ima le awai o le tua i so se mea lo a whianga o lo whengai ma le tangata. Mai o le toto na whaamalinga ni ia whaatu mau le whengainga le nā. Samoa Etena fau le lalo rangi. Talia ia malo wanganga whaafutai. E matua I lau a fio, le nei au fia. Na mātua mai le tua ma le ngālala,
Ai o le a fo'i ma le anganga ua whaamaliaina. Ua maua le whaasilinga. A o se malosi le tua mātou te ofo atu. Ina ia whaauau wai le whiauma le ngā luenga ue tu ina mai lo mātou vai vai. Ta lia ma le anganga fia o au Alofa. Ai mana tuai pele lalo langi lo nofo i le maftia ma le ngā lala le fia ai ma le fia feinu. Lotu tele. Mātou te lotu te tele. A wai te le tu ula fo ia i mātou le tu i le ala. Whao ngā ina lo mātou vai vai. Ina ia tangia ai pēa i le lalo langi. Le i olo soi fua pēa la pēa le tua. O le mātou te talo lea. E la tu le swafo Yesu Kiriso. Ia o le mātou Filemu sili. Mātou vi ia ma whaaftaia. Amene. Langi mai le pese fitus folufa ma le mole. Asi wha mai. Tātou whai ura sau ninga le pese ko se rau Doris fulu. Ko se rau Doris fulu o pinga i le tua.
God is good. All the time. Good morning, church. Good morning, church. You know, last week I was on the last flight, Hawaiian Air flight, from Samoa to Honolulu. Last flight. Hawaiian Air. Sawik malo mo Samoa. Mo folom mafofau. Is this your last flight? Is this your kakong sa loko last flight last week? O feal maunungal va kekea. Leo leo fo le kua. Leo mafuain kako whapengei. Ala nga leo le kua lewa. Nga mea lofa leo kako sa loko ai. Pape leo le ngi kai au. Kai au kako fonga avai. Kako fonga ava sangi. Ua pungia ma yali. Ai ka kala vaiola. Mai o le lofa. Le ufa mai ngai o e ma. Le ngi asu pa ia na suka au o whaia le li. Kako fifi ai ma ori oli. Le kioa fie pese le whai Salamo. Ke vivi aku le kua le pese fau. Ako pe pese le nganga whaafkai le kua. Ua o sopo mailo ko soifua mo kako wola. Le foi ua whaafonga Samoa. Le aku pele, kupu mai, au ko olio le aku ma la ufueka. Au wale fe au ka ua ma le kaukua Etena fo. Le ngā luenga fika kunga iai le sunga ko inga ma la ufai ngā luenga. Ai mesele, malu le mafkanga ki ngā. Le nge yaso ma le whaamoe moe. Si la ia le vinga ma le whaafkai le kua. Whaafkai le kua no walofa. Le kua ngā ngafi o le so ma kai au. Le ua maka ngofia le nge yaso ka ua. Vi o e whaavavaulo mātou tua. I leo se kaukolanga whaafkai lau sunga ko inga wāle nge asu. E se le mako ngō fia funga la au. Au pai pae au nge asu ka ua. Leo kako moli mawinga. Ale whi au ka ua moli lau sunga ko inga. Sa ka penga a wāle kua mlonga whingalo. Leo a whaafonga ngu. Ngu loko e mese Samoa. Le whi au ka ua maloso sue. Whaafukai ka penga. Kalo pele ka le sia mana ngengu. Ia maua pele mau keli. Ma banga upu whale nganga. Ia wawa vela usunga ma. Ave whi au ka le lei. Wha malo whaafukai whai o le whaiva. Anga lele kua whakukumu. Ka mau ainga whale kua. Ia walang whi au mana ngā luenga. Wha malo whaafukai. Whaafukai tika kongu ka puai. Sa whengai foi le whangau, le au karawau le pulenga ma le whamoe sa sola. Ia, whaikeke ka kou ia suka o songa I loli. Ia, ai, whaafukai mo le whamoe i munguia le whamoe le whangau. Whaafukai o ka kou soa malo, e o mawhainga awai a wār ka kou kapo inga. Whamalo whaafukai la whio mai makara mai au. Ka kou mori mawinga whakasi le alofo le kua le nge yasu. Ngu kelenga le whamoe mo koenga le nge yasu. Anga lele kua sunga te tai, sunga te ina mo tina ngā luenga, le au whai ngā luenga, e whoewa, whao kokoria o ngā sangaso kingo, anga lele kua. Ia skeimi, ka kou wheloai, ia o ale whela koe lele ka mālo dis foi fly Alaska a wole a wain ea, ia manguiar ka kongu whafkai. Ia, o atu le leo tamaranu, aftai e fo ele anga leo le atua au. Lam whai u tātou sauninga ilan whaatasi mai. Ula iatu ono tātou forfolanga fo ima tātou la fonga pena masaniai. Mo le nei vai aso e mwese nei masina, mo atu tau singon ngā ruenga, tātou wāwhenga e mo tātou mātua whaaleanganga. Ole, tamamalo lo, toni nau tala, 5 salau tala, Chaplain for launga tupola e lua se lau tālā, malai whāua se olo osa e lua se lau tālā, mapusua sa uvao e lua se lau tālā, a se whalasa ri tai au Doris fu tālā, ta pono po ti mamae ono se lau tālā, o aune tau talatu lua se lau tālā. Tau tairongo leo e lua se lau 5 tālā, tu i auto lua vasa e lua se lau tālā.
Tia li isu sue ono se lau tālā. Moniua, tongiola lua se lau tālā. Filoi tumbua maluia lua se lau tālā. Toiva tuinei, se lau 50 tālā. Chaplain Fimaono, lua se lau tālā. Te Alpa Ripley, lua se lau tālā. Pitsolia se lau 20 tālā. Tisa Whaangu se lau tālā. Whalele Alofa Faaauau se lau tālā. Marongo leo 25 tālā. Te Akono via manu mā 5 se lau tālā. Lile vanu lua vasa 25 tālā. Malani lua vasa. 25 tālā. Manatua le li lua vasa 25 tālā. Ailao Junior Tofaeono se lau 50 tālā. Jasmine Anderson le wha se lau tālā. Paftai. Ole sungale. Pailaunga po la o tātu mafuta pea ia pio pa ulu. Lua se lau tālā whaftai. Perekina, Fimaono se lau 50 tālā whaftai. Mamau e te wini se lau tālā. Ia o tātu tina matua ia lise tau oa, tātu mafuta se lau tālā whaftai tele. O maunga mataito, lua se lau tālā whaftai. Dorcas se lau tālā, Elisabetta la batai. Se lau lua se fulu tālā. Kai a whainga ole, tātu alofa ole nei aso le whawhenga mo tātu mātua ngā ruenga. Ono afe fitu se lau valu se fulu tālā. Ono afe fitu se lau valu se fulu tālā o tātu taulanga. Taulanga o leo leo, la sona nafi se lau se fulu tasi tālā. Taulanga ole, au leo le astona i motea, fitu se fulu valu tālā. Tātou taulanga nā mole nei aso, tātou sene. Tamanga luenga, to eina Tofaeono, lua se lau tālā. Toni nau tala se lau tālā. Tunu wha ili apo se lau tālā. Malepeai si olo. Osai 5 se fulu tālā. Mapusua sa uvao. Mapusua sa uvao 50 tālā. Sunga te ki Akono as folasa li tāau 50 tālā. E te whono po ti mamai se lau tōru 10 tālā. Tau taingo leo 20 tālā. Tui auto lua vasa 10 tālā. Te oli sue se lau tālā. Mo moniua 20 tālā. Filoi tumbua maluia 10 tālā. Lua tasi tui tele 20 tālā. Te ai usimeatu 20 tālā. Te iau po Ripley, tolu se fulu tālā, Pitsolia, lua se fulu tālā. Chaplain, Fimaono, 10 tālā. Tina ngaluenga, Doris Tofaeono, 5 tālā. Whalele Alofa Fimaono, lua se fulu tālā. Poparongo leo 5 tālā. Malongo leo 5 tālā. Maikalongo leo 5 tālā. Lilo vanu lua vasa 5 tālā. Malani lua vasa 5 tālā. Manatua le alii. Lua vasa 5 tālā. Se pina pulu ma whanau tōru 10 tālā, whaatupunu Malepeai Tofaeono 50 tālā. Jasmine ma Anderson le wha, tai se 10 tālā. Loretta Slade 10 tālā, Perekina Fimaono se 10 tālā whaaftai, sunga ti Akono, ola le sunga i te whailaunga lo tātu mafuta, pio pa uru 50 tālā whaaftai tele. Oliva Timoteo 20 tālā, whaftai. Maua Tuini 20 tālā, Nami Whanga 20 tālā, Aiden Whanga 5 tālā, Aisea Whanga 5 tālā, Keite Whanga 5 tālā, Keiden Whanga 5 tālā, Maunga Taito 50 tālā, whaftai. Taupi Panama 20 tālā, Palauli Marenei, 20 tālā whaaftai, Elisabetta la batai, 10 tālā whaaftai, Sao Simeatu 5 tālā. Dorcas Tou, 20 tālā o tātou sene, Tasi Lafe 5 se lau, 5 tālā. Ole, tue whasau atu tātou alofa.
O le sunga te taiti a kono a se folasa, toru se lau tā la. Tina malolo ia tun whae riapo, wha se lau tā la. Ma wela whainga nā whaelo atu ono awhe fitu se lau wha se furu tā la tātou. Wa whenga iei mo tātou mātua ngā luenga. O la nganga o whaaftai lau lau. O le whae ungo tau sanga ua. Lama atu le. Tau sanga i ona masina whaiu, alo wa aia lava le anga le leo tātou e kā le sia, whaaftai le lofa tangata ese o mau maoe, tātou tono o tātou ngā ruenga, tau singa o tātou mātua whale anganga, whaape fo ila flafonga, tātou taulanga mantuae, tau sanga atoe, whaamanatu tupel tātou taulanga o seminare o ni mai, taulanga o le per capita, taulanga ia e whaiu inga taulanga o le tau sanga, whaamalosi, toe a tasin masina ia uman ne tau sanga. O le whanotanga le ka le sia peona iende vai tau le sauru manai. Tālo atu le ngangare. Vai ona o misi tātou whanotanga le masina o tea. Ia ono le teleo fuafuanga na whenga e tātou ka le sia nei masina o le awhataunu o tātou whanotanga le aso sauru manai. O le sairinga mulimuli le tātou e kāle sia mo le tātou atinae. Le peon whalau ilo atu vaenga o le tātou e kāle sia nau vai atoe a inga mta whale. Au tua nā o le aso ono, o le amatanga o le masina fou. Ea nau tu atu e tātou sairinga mulimuli. Tātou vaenga, ia maisi o la ala esa le kāle sia. Ia o le sue ngā se eleni mulimuli nā tau sanga ia tapuni e lo api o nei tau sanga. A taitere le anga le lei. Nei ere sui o le taimi. Mai mato a inga e tāro le toru le waweau, tāre whātua e fōi le toru. Ana nei le taimi o sui. Ia e sau pīt mai pīrua, tuai mai wa mei ruma le taimi. Ture a pīt, le ai e le whtau i pīt, na wa maua le si mālo longa tele ala usunga ele. Le i tū lana e pa utua. Ia o sui e inga i o taimi e wa ai e pere alofa o le atua. Ia maua nea wanoa tātou mafuta ele, swing o le taimi. Ia ro sangi mai per tātou ka le sia, manuia ngā ruanga whai o nei aso, manuia fuafuanga nei vai aso, mana matanga nei masina. Manuia le atua i tātou mātua ngā ruanga, na manuia fōi nei o tātou tina, ta māma tutua mālolo, mai o nofo whale matausi, ia ila ngā leo le atua. Ia, so atu le mga vai manuia tele toengo tōra sa patu le ri, maloa tele whaftai. A whai o le whaitauinga leo le teimi o le ti a kono le solia. Ma salon mele wa mai e silo matua mamau. Le angango le wha malo ma le wha aftaitele. Ka le sia wha malo losi. Wa le o toi mamau na tātou tutai lea le si ui o le wholaunga. E peo na tau ngā pātia ma tau mwhai ai. O te tari tonu fwoi e le mawhaina ma mau ese le alofo le tua mai tā ua. Ma lo le folau, whaaftai le lotu tele i le ngā ruenga. E le whaititia fwoi le angango le wha malo, i le pa iama le mamalu o tātu ainga siasi, me sei fwoi le au whaupopo, e leo whaitau ese ina lava o tau mai le tātu lio, a wao le tātu ngā ruenga whai whaatasi. Malo le mulu au foe, whaaftai le anganga i le tua malo foe le a ea. Se fina ngalo, ia whao ngā e tena fau whai maalo so ta inga ma le tua, ma le tatu au nanga i a tia i aso whai pea. E ona le i lāna tai auna whai eile ngā luenga le aunga susana. It was just e titi mwhatau vaai, o le appreciation mo whai aunga. Ia ona maua i fwoi lava noa tātou ai fia whaatasi whaale ainga. Ai wana o whaiele nei tala lo maua pēr lava noa. Ia inisio i tātou fia vea ma whai aonga. Ia lo te tala tua lava noa. I le whaunga aina o le tō soi fuama le tātou wola. Mo le tuama le ngā luenga. Whaaftai le ti akono pēr na Maua. I le mātango fia telo nei tai au. Mā lo fwoi o tō mamalu. Le lau ai lea. Lea o le o i mata lea o le la o tō whinga. I le lau ai lea. A mā lo tausi. Whaaftai pui pui.
Ia manatua nei o tātou ta mamtina o le mwhaina lava mai. Ia whao, ia i wha mole sakalameta pa ia o le tātou atua. Lua tasi tāpafua le swafa mala inga au whai pese malo le o tau seru atu. Ai malo whai o le whaiva le neita au malaso. Le vasenga le awasafo ta ina le fo le pa ia i lau fionga le teitei pese ma le laulau. Ma le tō au whai pese. Malo le taulangi i le tua mana vi inga. Le nāua tau au ina le wha ngā salonga le leiva yasu. Ia, peona o tau sila le tātou le pepalana tu whātu le tātou kālena wha le masina. Ia, whai asina tele o fuafuanga mo le nei masina o November. Ai sila ane wha mole o le ta iala le nā tātou sāwali ai le nei fwoi waitau. E mamoli atu le wha māloma le wha aftai. O velo leo fai masui o le tinao ngā luenga ma le mano whanofo atu fo i nana fo le kale sia tulou. Ma le whao ngā ina le maola, la o tau singa ia i maua i asa uma. Ai leo o whaapine ma wha mautu fo i le neitai au pe na masani e le ngā luenga. E le i titilo o tau tamao a inga foa. Ia e mese ai fo i o whaiva o tartalonga ma le tāpua i mai e wale whi au ma le ngā luenga o lo tau ma whai atu ai. Longona e matino. Whaatupu malosi, ia lo o tau tāpua inga, i le pa ia ma mamalu le kalesia i meso Samoa ma ainga, whaaftai tele. O le se leni wā, whaamatu ma whaamaumawina le nei tai au, ono le mano whanofo atu le tua sila, le tua e ou, le tua e whaamanuia, e matatuli vai, a wale whaamoe ina. Anga le leile tua le nei aso malona whaamoe, a maea on sai. Ia maftang tinala o tau tāpua inga pēna masani ai. Tu atu nei minuti e whaiesi na malolonga pupu, ia ono tau sanga i mai ei lea whaauau o tau whaiva. Wala watu ma le anganga o whaaloalo o maftanga ti akono, fia whaiesi tau maftanga le tātou portfono. E le leile o mai uma ti akono wha malolosi mai le tātou ngaluenga, e fia maua se whaasoa ma o tau malu, ia wale wha moe le ngaluenga wha ti akono. Ia ao le kalesia, ia anga le leile tua le neiva yaso ta mā mo matina manuia talanga vai o lo tato si mai whaatasi pē i lumo le tua e le mawhaiuna ngalo o mā mea tausi o tau le alo ave i le tua mawhata i le tua e au le malo longa whaasilinga malosi e mā futa i pē le tato mawhtanga e whai ula utala i lau whanau le o mai tau atu lo o e ueana po o le malo longa ai whaaftai, a wae, o loo ma le tua pē alo ma whanau uma le lau ele ma le nei maftanga. Whai o sauninga o sa asa, ai meise ai o sauninga i asona i a mātou whono tutalo lo whaia. Ia ma maua talo talonga lo whaia i asa uma. Ia, tama, le e tau si mea pē oe, ai nao na mātou whaaleo, ai alo whangia po wheo ia mātou whanau. Ia malu puipuia i lātou. Tau tō lua ia lātou whiwhiringa ma whai unga whai to make it short. Welcome back for a short time. AJ lau whanau AJ, ma misi. Whia le anganga na wawa ai atu. Tā poa i atu fo i le whaiva i AJ i le lo i UCLA. Wha pefo i Cyrus i uiana le vea le atali i ma junior. Ia e o fo i le tamala le o fui maongo le lo le o Communal College. E le ngalo o tō le matatalo. E o mai fo i le level high school. We always remember whatever playing fields you guys are at. But it's always good that you guys come back home and reassure us that God is hearing our prayers. Man we ele toi tali uma le whaauau le tau mwhai. Ia ai o le au whai iwale le tātou sauninga i le tatalo. Ta mai atu mau mai ai mātou ma lau whana uma. Le manuia ma le Filemu o oile tua ta maa. Le alofa tulitulilo Yesu Keriso lo walo alo mātou whaola. Ma le maftanga whai pēr ma lo lava nganga pa ia. Nei se i o i le whaavavau lava. Amene.